Thái, ơi Thái anai. Phung tơhuak. Hŏ đê, mơ̆n anai. Hŏ čah lơ̆m dar hŏ kơ, kơdih rŏ yŭng yang. Pơm čah. Djai. Tĭp ôh. Tep tơ̆ng gĕt ñu, anŭn ñu čao kơ biă ih. Ừ, bit biă. Yŭp, yŭp, yŭp. Thợ hloh, thợ ƀơi thành phố Hồ Chí Minh. Čah bĕ hên thep lĕ anŭn, ƀu hmâo nao pŏng đăl. Pŏng rơ̆ bê tông hŏ. Bê tông hŏ, bê tông hŏ. Bê măn măn anai. Bê xi măng djai anai ñu kơjăp ah. Tĕk anai. Tĕk anai, tĕk anai kơ rô biă, yŏng lĕ ñu. Pĕ, pĕ anai. Mă kơ klei mluk ñu, mă mluk ñu, ñu hơp. Čuh thŭn anai mơ̆n, ñu ngă tơ̆ng. Čah abih mơ̆n. Čah abih thâo yua anai. Yua thep rơ, thep han lĕ. Han ƀu hmâo kỹ thuật tơhuang tơhuang, thâo kơ la tơhiung tơ. Khŏ tang wĭt ƀơi anai lĕ. Wĭt ƀơi anai, gao tah anŭn dah. Mă tŏn, lom, lom ini tiang, bui, pong, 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 pong. Khi đưa mình đâu hả? Ừ, cái tàu, cái tàu, cái tàu, tàu. Dah. Teng. Kơ rô anai, anai đĭ tơ. Ñu mơ̆ ya dah anai. Tĕk kơ anai ƀing kơ lŭp kơ anai, rŏ đing ƀu đung rŏ. Măn đơ măn đơ. Khŏ đe măn anai. Isi ngra dih par. Kơ hmâo čah lŏn hiong hiăng hŏ. Čah hiong hiăng. Trời ơi, lung nát hết trong này. Lung bê mô lung này. Ai, mă anai. Ya, ya, rô ren mă anai. Rô măng ya gluh ren mưng dư. Dŏ phun anai, kar anai ƀơi dơ̆ng. Păn thŭn anai mơ̆n. Wê pluh, yơh, 4 thŭn anai, 9 thŭn anai. Čah čơteng lĕ.